ХӀокху вай гуламехь шуна цхьа дийцар хьахо лаьа суна. Боберийн гӀуллакхе хьажар АллахӀа тесна дуьтуш ца хилар шуна билгалдеш. Цхьана дийнахь хӀорда йисте садаӀа ваханера со, сайн доьзал а, иштта вай вежаршца а. Тхо цигахь садаӀуш долуш, бераш тӀедаьхкина соьга элира: «Хьан 5 шо кхачанза йоӀ хӀорда чу яхана леш ю хьуна», – аьлла. Сихонца со цунна тӀе вахара и бух яккха даха. Амма со дӀакхаьчча, хӀорда тӀехь сан йоӀ елла тӀехула яьлла лаьтташ яра. Цул тӀаьхьа оцу хи чуьра хьаэцна, цуьнан таллам бира оха. Тхуна хиира цигахь и дӀакхелхина хилар. Цул тӀаьхьа дарбан цӀийне яьхьира оха и, бух йийцаре дог дохуш. Тхо дарбан цӀийне дӀакхаьччу хенахь, лоьраша цигахь таллам а бина, тӀевеана соьга цхьана лоьро элира: «И хьан доьзалхо дӀакхелхина хьуна», – аьлла. «И йоӀ елла», – аьлла. Цуьнах бала хилла, велха волавелира со. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, шолгӀа лоьро тӀевеана элира соьга, ша цуьнан билггал таллам бийр бу, и елла ю яц билггал вайна хилийтар дуьхьа аьлла. Цул тӀаьхьа таллам бина, шозлагӀа лор тӀевеана соьга элира, кхаъ боккхуш: «Хьан йоӀ хӀинца елла яц хьуна, хьан йоӀ садоӀуш ю хьуна, цуьнан дог бохбеш ду хьуна», – аьлла. Цуьнах кхаъ хилла, самукъадаьлла вара со. Цул тӀаьхьа ши де даьллачул тӀаьхьа оцу дарбан цӀийнера со аравелира-кх, сан йоӀ маьрша йолуш, сайн йоӀаца а. Оцу лоьро соьга элира: «Оцу хьан йоӀах хилларг цуьнан дог бохбан доладалар, еха заманахь сецна лаьттачул тӀаьхьа, и сил инзаре хӀума ду. Хьайн АллахӀан дуьхьа дийцахьара ахь, АллахӀ Дала и хьайна дика даллал, ахь йина Ӏамал хӀокху дуьнен чохь хӀун яра», – аьлла. Еха заманчул тӀаьхьа, заман чохь цуьнан дог сецна лаьттинчул тӀаьхьа, юха цуьнан и болх бала доладаллал, ахь йина Ӏамал хӀун яра аьлла. Ас цунна жоп луш элира сихонца: «Кхин хӀокху дуьнен чохь сов яьккхина Ӏамал еш вац со, Дала тӀедиллина фарзалла», – аьлла. Цул тӀаьхьа со цӀа ваханчул тӀаьхьа цуьнан ойла волавелира со. Амма суна дагадеара-кх ас АллахӀан дуьхьа Ӏалашдеш хилар цхьа бобер. Цхьа бобер дара ас Ӏалашдеш, хӀокху латта букъа тӀехь АллахӀ воцчунна хууш доцуш, къайлаха цхьана боберийн гӀуллакхе хьажаш вара со. Амма суна хиира-кх АллахӀ Дала сан доьзалхо шозлагӀа суна юхаелар, и хилар со бобере хьажаш хилар. И бахьана долуш дуй хиира-кх суна, со бобере хьажар бахьана долуш АллахӀ Дала сан доьзалхо суна юхаелира-кх, со дог Ӏуьйжина висинчу дийнахь. Ва сан ваша, хӀокху дикане хьо кхиъ лаахь, шайн юьртахь цхьаллиг цхьа бобер ма дитийла ахь, цуьнан гӀуллакхе хьожуш бен.